Hai Muhammad, lôn peutreun Quran u donya nyoe keu lôn meulagu-lagu bak gata Muhammad beuh, dan gata bukan seorang penyanyi. Teutapi Al-Quran nyoe lôn peutreun bak gata untuk pelajaran bagi manusia. 6666 boh ayat, 324270 boh huruf na dalam dada Rasulullah. Tidak ada satu ayat pun yang dikorupsi oleh Rasulullah untuk tidak disampaikan kepada umatnya walaupun memberatkan diri sendiri. 6666 boh ayat, 324270 boh huruf na dalam dada Nabi geutanyoe. Hana saboh ayat geukorupsi lé Nabi untuk hana geusampaikan kepada umatnya. Tapi 'oh lheueh geupeutreun di kota Makkah, hana ureuëng nyang jeuet baca Quran. Pakon? Rumus baca Al-Quran hana. Hana. Maka geukarang kitab Abu Cèk Prieng Bayu, alif ba ta sa jim ha kha dai dai ra za, sin syin sad la ta la ain ghin fa qaf keuh lam mim nun wé ha lam alif andah ya wassalamu, geubri saleuem keu ureuëng nyang lé ureuëng beuet keupada ureuëng karang kitab. Nyan Abu Cèk Prieng Bayu. Nyan alif ba ta sa nyan hai mak bak TPA barô jinoe hana ipakèk lé peugah Quran droe. TPA, TPA lam gampông, lam kota-kota, aba, mana, waha, hana kuat teupeu-teupeu di nangkai karang. Hana ibeuet lé alif ba ta sa. Aneuk nyang karang kitab lapan, teutabeuet bak pesantren kitab lapan geulasa. Nyang geukarang lé Abu Umpée Trieng, nyan karangan Abu Umpée Trieng Banda Aceh. Masail Al-Muhtaj, syiek tanoh abée nyang sambot aneuk bom bak Beulanda hana meuledak. Nyan nyang karang kira-kira Masail Al-Muhtadin. Nyang karang Akhbarun Karim, Hasan Krueng Kalé mak. Abu Hasan Krueng Kalé. Kitab nyan lheueh karang geukirém keudéh u Makkah ban peuet boh kitab geupeulajari lé ulama Makkah. Bak punggong Quran rayeuk watée sadaqallah, bak doa sadaqallah. Saboh ayat takheun watée tapiôh alif. Takheun saboh ayat treuk tapiôh ba. Takheun saboh ayat treuk watée tapiôh ta. Bahasa Makkah dalam keliling. Nyang geucok lé ulama Turki geupeulajari kitab nyang karang lé ulama Aceh hebat that-that. Gindram lam krueng lhée uroe lhée malam lewat Turki han bulut, ditot lam apui han tutong. Teukeujot awak Turki ahli ulama Aceh. Dipike lé awak Turki peue atra tajok keu ureuëng, keu masyarakat Aceh, teumasok ulama Aceh, keunang-keunangan nyang leubeh setimpal daripada pembalasan. Geupike ulama Turki hana cocok meunyoe tajok péng keu ulama Turki. Gara-gara ulama Aceh karang kitab, geuduek pakat ureuëng Turki, geujok lah lé ureuëng Turki bendera bintang buleuen. Nyan hai adék-adék, bendera hadiah ulama Turki, gara-gara ulama Aceh geukarang kitab, nyan hina teubiet bendera bintang buleuen nyang geupakèk lé ureuëng nanggroe jinoe mak, nyan lôn lop asai usui. Dosa geutamah peudeueng lé wali dua krek. Watée nyan bendera gohlom na peudeueng. Bendera nyan kon geu